El bruxismo se define como el hábito, la manía de apretar o rechinar los dientes de forma inconsciente. Se realiza generalmente por la noche, durante el sueño. La causa más frecuente es el estrés. Una vida laboral activa, una vida privada intensa, épocas de exámenes en adolescentes y universitarios son factores favorecedores del bruxismo. Tenemos que distinguir entre signos y síntomas. Signos es lo que ve el dentista y síntomas lo que describe el paciente. En muchas ocasiones, esta ausencia de síntomas retrasa el diagnóstico y provoca severos desgastes dentales en el paciente que lo sufre. El tratamiento de elección será la confección de una férula de descarga rígida mio-relajante, confeccionada a medida, generalmente en el maxilar superior, que funciona como un desprogramador del complejo neuromuscular, facilitando la relajación de los músculos faciales y evitando la aparición de episodios musculares de tensión. En episodios agudos, donde podemos encontrar una limitación de la apertura bucal, puede ser necesario el uso de medicamentos como relajantes musculares y la indicación de sesiones de fisioterapia.